Narazılıq ve bozuluvlar, Türkiye referendumdan soñ PASE ve OBSYEde saylavlarnıñ halqara standartlarğa uymağanı aqqında bildireler. Qorquzuv ve ştampsız bülletenlerniñ olğanı qayd etilgen edi. Bunıñ ile teşviqatqa da bir sıra sual bar eken. Öz nevbetinde Türkiye prezidenti halqara nezaretçilerniñ esabatlarını siyasiy olaraq adlay, referendumnı ise demokratik memleketteki vaziyet aqqında tafsilâtlıca nevbetteki levhamızda aytıla. İstanbuldaki referendum neticesinde eki kün devamında narazılıq numayışları keçirilmektedir. İstanbul ve memleketniñ diger büyük şeerleriniñ sakinleri anayasa deñişüvlerine qol tutmay. Parlamentniñ işine birevniñ kirişmesini istemeyim. Parlamentni tamamınen biz saylamaq kerekmiz. Er angi saltanat ve diktatorlarğa qarşım. Neticelerniñ ilân etilmesinden soñ Türkiye muhalifeti bir sıra bozuluv qayd etilgeni sebebinden neticelerge itiraz bildirecegi aqqında ilân etken edi. OBSYE ve PASE nezaretçileri de referendumnıñ demokratik standartlarğa uymağanını tasdıqlağan edi. J'ai déjà fait trois déclarations que j'ai dit que la jour de referendum. Aprel on altısında anayasa referendumı teñ olmağan oyun alanında keçirildi ve kampaniya taraflarınıñ imkânları musaviy degil edi. Saylayıcılarğa islâatnıñ esas noqtası aqqında tam doğru malümat berilmegen edi ve vatandaşlıq cemiyeti onda iştirak etip olamadı. Prezident Erdogannıñ özü halqara qurumlarğa qarşı qaba cevabı ile çıqışta bulundı. Şimdi bunlar kendilerine göre bir rapor hazırlıyorlar. OBSYE degen bir teşkilât bar, şimdi Türkiyedeki saylavlar aqqında şahsiy maruzını azırlaylar. Birinciden, öz yeriñizni biliñ. Siziñ azırlağan siyasiy esabatlarnı ne körermiz, ne eşitirmiz, ne tanırmız. Yolumızğa devam etermiz. İç bir ğarbiy memlekette Türkiyeniñ demokratik saylavları kibi saylav keçirilmegen edi. Mütehassıslarnıñ fikirine köre, referendum sebebinden munasebetlerniñ suvumasına baqmadan, Türkiye Ğarp ile munasebetlerini tamamınen kesip olamaz. Hayır, her şey çok güzel de gidecek denemez. O yüzden. NATO aza memleketi olğan Türkiye ğarbiy dünyadan bütünley çıqıp olamaz. Rusiye ile munasebetlerniñ inkişaf etmesi içün memleket onıñ ve Avropa Birligi arasında muvazeneni saqlamağa tırışacaq. Anayasa deñişüvleri amelge keçirilse, prezident fevqulâde vaziyetni ilân etmege, nazir ve mahkemecilerni tayinlemege, qanun statusını ala bilecek fermanlarnı çıqarmağa ve parlamentni dağıtmağa aqlı olur. Baş nazir vazifesi yoq etilecek. Bundan da ğayrı, devletniñ şimdiki başı Recep Tayyip Erdoğan akimiyetniñ başında 2029 senesine qadar qala bilecek.